Anyang laki din! Sige, Piling. Saan mon abayadan day tagatangam ko maatuyo? Kukwa mon. Saan kun apabayadan? Anya ko ta saanan, Bong? Bayada ka? Apay, bak nang kaya? Ilibrik nga rudkan ka. Uy, ado ti kwartak. Iso abayada. Anya lakit din aya, Piling. Ilibrik nga rudkan ka. Apay ka di nga ipilit mo nga ilibre. Kunamlan ado ti kwartam. Kuang amin, Piling. Agayatakan ka. Iso nga ilibrik day tagatangam ko maatuyo. Sika, agayat kanya? Ay na, Bong, pagan ano ka ngay mo? Di kan to pay agdigdigos. Ita, ibagam nga ay ayatin na. Ay, agraraman ka. Ha? Diyak pagtatako ng taglakla ko lang itituyo nga ang dog. Hoy, Bong. Bumangon ka man dita sofa. Di ka pa'y nagbuggo iti sakam. Sakbay ang nagidda ka dita sofa. Bumangon ka ditan. Anya lakit din ayan ni Nanang. Disturbo kayo. Ingka man nagdigos, taga-tuyo ka. Siyempre, aglaklako ak iti tuyo. Iso nga agat tuyo ak. Aglalaukan ti angot mo. Agat tuyo, kan agat lingot ka. Nagagatak namin Nanang. Iso akas to iti angot ko. No nabanglo ka, ay bang ipasimuda agday ta asadot ka. Anya? Wenmat. Kitaam ni Cardo aka aruba. Nagbanglo ti paywad na. Ngamawan mo trabaho na. Tadimot nga rod manggad. Pakpakanan lang ni Nanang na. Nasaysaya at matlaeng no nadalos ka iti bagem, Bong. Uray no tuyo ti ilaklakom. Basta nabanglo ka kuma. O, di mayat kuma. Wen ka di Nanang. Agdi ko saktulat ta. Anya lakit din aya. Uncle Bong, inka man na naglako iti tuyo? Wen, kaanakan. Naisupot kung dagiti tuyo alakok. Isuro-suro ko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok apang free taste. Free taste at tuyo? Una. Iparaman ko kadakwada tapno gumatang da. Anya? Adun ti sukik. Iso amalako adagos dagiti tuyok. Ket inka nga ro den nagdigos tapno nabanglo ka nga aglako, uncle. Sanen. Agat tuyo ak tumutlaeng. Apay ka di mo kaya ti agdigos, uncle. Di mo la matultulad ni tatang ko. Inaldaw nga agdigos. Manaktakla day ta. Apagbit lang met ti agdigos Nagadulakat nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigos ak tulat ta ka di. Tuyo! Kumatang kayo iti tuyo! Kabarbaro at tuyo! Saan una yan naapgad? Adda pa'y free test na! Oy, umay ka dito, oy. Sika nga glaklako iti tuyaw. Hindi banda. Ay, inak iti ayan tilakay. Tata, gumatang kayo ka di tilakok at tuyo? Wine. Mabit lang tayo disok ti basket, tata. Aday ta, tata. May isa lang klase tilakok at tuyo. Naimas ka dimot lang day ta atuyaw. Una, tata. Nabanglo no ipritom. Sakit saan unay anaapgad? Sigurado ka. Wan, tata. Mabit lang taalaak tay free taste. Ha? Adda free taste na? Adda, tata. Insupot ko ti free taste. Mabit lang taalaak dito'y basket. Ato'y tata. Sige. Mangpidot ka itiramanam. Ha? Sadan. Gumatang iti kagudwakilaw. Basta sigurado asaan anaapgad Saan nga ro, tata? Na. Apay akas ta ti payud mo. Nakaalalsem ka. Ken agat tuyo ti payud mo. Ket gagangay Taglaklako ak nga ro iti tuyo, tata. Saanin barok? Saanak gaya magumatang? Nadismaya ak itinalang abkukan ka. Agdigos ka kumapay Sakbay nga agisursur ka itilakob. Alakit din, tata.
gumatang kayon iti tuyo. Ay, sana ko na gumatang. Jak magustuhan ti payud mo nga glaklako. Ala, ingkan, tanadismaya ako na gumatang. Ha? Kundi pa fritis kapay iti impritom atuyo. Jak kayat aramanan. Adak manen, piling. Umay ka manen ikan iti tuyo. Sana ka gumatang iti tuyong bong. Bagak aya agatangam. Ilibrikan ka. Nya? Ay, saanon? Ingkakot isursor, tay supay ti ganan siyam. Ilibrikan ka, piling. Oh, katoy. Kwa, bong anya, dirit saan kan wan? Saan ka akayat? Amok nga gusto ka kanya. Apay ngay. Saan ka nga rod akayat? Nala, ingkakat isursor day tatuyom. Awatem nga rod da ito isang asupot, ta ilibrikan ka. Saanan ko nakmat? Ilakom kit day, ta isupay aganan siyam. Tapno da igatang mo iti shampoo kan batsop mo, tanay, hay. Kasla di ka makagatang iti sabon mo, iti kasta nga itsuram. Ay, ado ti sabon mi anabanglo. Nagangot ka mat. Pwe. Gagangay taglaklako ak nga rod iti tuyo. Ala, ingkan, ipana mo day tatuyom, tadyak pagtatakunan. Di mo kayat o relibre? Dirit saan kan bong? Jak mairusok asidaan tilakom. Ngamin, narugit ka iti bagim. Kayat nangarot asawan, narugit mo tilakom. Anya? Ngalain kan, tauray ikanak iti libre atoyo, jak matla awatan. Amom ka di, adya inted mo idi atoyo kat saan ko asinda. Impadawat ko di takaruba, tasidaan dagitay aso da. Anya? Uncle Bong, apay ang nakalidliday ka dito'y sirok ti mangga. Ha? Kaanakan. Amo ko nangkel. Siguro, nabasted ka niya. Imubingan ka? Ngam amom tinabasted? Apay, uncle, nabasted ka? Ha? Kasanungat ngamin, nakangangdod ka, uncle. Anya kamutin ka, anakan? Ay, no saan nakalang nga anak ni Kasinsin Pidring? Amangan no matapiskan? Relax ka kadilang, uncle. Ngamin, ibagbagak lang tipod no. Nita, sumanaupay lang. Agawid kan. Panawanak dito'y sirok ni mangga. Amo, Uncle Bong. No kumatakas la ka kinitatang ko. Ado kumati chicks mo. Anya? Hoy, Bong. Kasla imbagam meten nga ado ti chicks ni tatang mo. Jakla mo Ngam nabanglo ngamin ni tatang ko, uncle. Kundi pumadapay. Kun kanayon ngagdigos. Iso akay kayat day pagtrab-trabahuan na. Kay kayat ka no ti chicks. Imubingan ka. Ngam amom dagita nga ibaga. Naangdod ka ngamin, Uncle Bong. Agat tuyo ka. Iso anabasted ka. Anya kalakit din ay aboy. Sa anak anabasted. Di ka naglibak, Uncle Bong. Nabasted ka, iso analiday ka, tiaramidam, agdigos ka kanayon, tapno saan ka nga agat tuyo. Anya ti ko nambong, mangipapudo takiti digos mo. Wananang, tainak man ija istor ni Miling. Tainak gumatang itinabanglo a shampoo, kan nabanglo a sabon. Ha? Padasak man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni Boy aka anakak, akay kayat ka no ti chicks ni tatang na, gaputa kanayon a nabanglo. Ha? Iso atuladak man, nanang. Husto ti kuna ni Boy. Agpabangluak, tapno sa anak a mabasted. Ha? Anya kayo matan, nanang? Kastalatan ti sungbat yo? Kwa nga main, bong. Nanaknakam nga min ni Boy ngam iti sika. Anya? Mala, ingkan gumatang iti shampoo kan batsop mo. Tagi dadangak iti digos mo, bong anak ka.
Apong, kitaan nyo ni Uncle Bong, oh. Itay pa ijay sangot ti sarming. Kan, nakapulas mat. Wen nga rodo, boy, apok. Italaang anakitak nga insuot na tay nabayagan a ginatang ko akabarbaro a pantalon kan t-shirt na. Nasayat launay ata nagdigos. Sakit kundi pa bang lupay. Papanan na nga ta. Nalabit ang mapadagangkat itilako na atoyaw. No apay amas kay kayat na ti agisursur iti tuyaw, ngam ti mangsapol iti panggedan na. Kay kayat na kano tay bus na ti bagina. Di na kayat nga damang mandarkan kwa na, apong. Sa baagay nasaysaya at anday ta apagkwartaan na, ngam ti awan apulos, wano agis istambay laang. Oh, dayjaya na, apong. Rumwar samatan ni Uncle Bong. Inakasarita. Uncle Bong, nakapulas ka ah. Kun kasta unay ti purmam. Sakot nagbanglo ka pa'y. Nagbanglo ka talaga, Uncle. Wan, kaanakan. Papanam nga minaya. Inak agsapol iti pagsaya atak ah. Agsapol ka iti balasang? Amangan numabastag ka manan. Oho, tila sa asawa mo't boy. Ala, inakon. Ala ah, agan-anad ka, Uncle. Good luck! Sige. Tulungan ka, Bong. Ikang ka pwestom, pagtakilakwan toyo. Agyamanak, Mr. Go. Etel ko basit pwesto ka. Pakamukan mang palawa. Kan basit lang abang mo. Gapo masya na kan ka, Bong. Agyamanak unay, Mr. Go. Kan, amom, natal ka ita. Natal ka gayam nool no sampakim. Agyamanak manan, Mr. Go. Sige. Tulungan ka malugi pwestom. Ay na, agyamanak unay, Mr. Go. Nasaya at launay no kasta, Bong anak ko. Saan kan nga agisursur iti tuyo? Taaddan pwistaw. Wala nang. Umdas dayjayan a pwesto para kanyak. Agurnungak para itidakdakkel a negosyo. Ay, wun anak ko. Ay namaragsakan akunay kan ka. Naimbaglangan, tanasayat a tao ni Mr. Go, apagang angkatak itilakok atuyo. Ngamin, inikanak iti pwesto, nupay abangak iti binulan. Ngam basitaeng. Ngala, pagyamanan tano kasta, anak ko. Bong, hedawis ka dito yung restaurant. Tayam amok kan ka anak ko. Isukim. Kumusta, Bong? Nasaya at met, Miss Kim. Naisim ka kayam negosyo. Wen, Miss Kim. Ket pagyamanak, tadaim pa ni Mr. Go a pwesto. Okay. Tulungan ka, Bong. Palawaan ta negosyo. Sige. Kaya't ko agbalin kayo, bisplen, ha? Kaya't ko bisplen ni Bong. Kapo, nataal ken nabanglo. Ha? Pagyamanak ha, no kayat nak a best friend, Miss Kim. Pakaidayawak unay. Unanang, kaslam makarik na akmeten iti ayat kini Miss Kim, nga anak ni Mr. Go. Ay awan dakes na. Nulakot kayat da ka ama ika mang iti pamilyada. Sapay ko mananang, agayatak at talaga kini Miss Kim. Kat kasanaw tay balasang ijay daya a kursunadam ni Pileng. Awanin panagayat ko kenkwana nanang. Ngamin, makaipas ti balikas na idi kanyak.
Iso nga ita, ni Miss Kim ti kayat ko. Tanasaya at ti ugali na. Nana, kaya't ko kumakasarita ni Bong. Agkidawak iti pamakawan na. Gaputan na amiris ko ang madidagiti imbagbagakin ko, ana. Kasta ka, day. Adda ka din ni Bong, nana? Awan. Adda ita ija pwesto na ija tsindaan. Ngagpaiso, nadamag ko nga dagaya mon pwesto na ija ili. Wan, kaya nagbalbaliw itan ni Bong. Nataer itan ti anak ko. Nga rod, nana. Nakitak idi ija istor ni Maria. Ngamjak nagpadlawan. Mala, no kayat mo makasaritan ni Bong. Mapan ka ija ilay, iti pwesto na. Wana na, mapanak itamat laang. Ne, pudno gayam tay kunada nga addan pwestom dito tsindaan, Bong. Wen piling, ket kaasin ha, tadumat ti gumatang iti inal daw, ken adda pa'y agangkat dito iti lako da. Kasta? Mayat dagito'y lakok atuyo, saan unay anaapgad? Adda madlaw ko kan ka, timar ka. Pagyamanak day ta ako nam. Uy, sumarungkar kamutin ay di balay. Ha? Bong! Ada awit ko makan. Dito itan pwesto mangan intonal daw. Wen, sweetheart. Piling, yamamukin ka ni Miss Kim. Kaayan-ayat ko. Inayat nak, kan dinak pulos pinabainan. Nga uray sa balit ti payod ko. Ang amita, nabanglo akon, tainaldawa kon nga digos. Kumusta, Piling? Napintas ni Miss Kim man niya, kan nasaya ati ugali na. Kaayan-ayat mo? Wen, piling, inayat ka idi. Nga makaipas ti balikas mo kanyak. Isuaga po iti dayta, inkadang ko abaliwan ti wagas ko. Ket saya atek ti biyag ko. Tapno awalin ti manguyaw kanyak. Ha? Ni Miss Kim ti ad-adda aga po na ang nagbalbaliwak. Gapo ta ay ayatenak. Kasta ka din? Iso nga agyaman iti makaipas abalikas mo kanyak idi Gapo ka dagi jay. Inkadang ko ti agbalbaliw. May saday di akarit kanyak. Iso nga ita, kanayon ako na nabanglo, kan nataer. Iso na inlove kanyak ni Miss Kim. Ket ita, naragsaka ko ni tibiyag ko, nga oray simple lang. Sorry no, nasaktan kay di, Bong. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Sapay ko mata agtultuloy ti ragsakyo kan ni Miss Kim. Kinapod na, apalak ni Miss Kim. Gaputa iso ti inayat mo. Ngamin, nasayaat ka a tao, Bong. Sorry, iti kalabas. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Naimbag ka pa'y sindi. Kanayon ka blooming. Anya? Pudno ti bagbagak sindi. Bayat amap mapantial daw. Ad-adda pumimpintas ka. Ay kat, nasaya at ano kasta? Tapno sa anak alo siyang akitaan. Wan sindi. Lalaki ngam amok amang kita iti babae a bagay na ti make-up na. Kaskan ka. Maibagay kan ka ti make-up mo nga oray simple laang. Ay, simple laang ti usar ko. Gaputawan ti asem ko kadagita make-up adagita. No saan la ang masapol nga ag-make-up kami a babae dito'y trabaho tayo. Jak ag-make-up talaga. Sa bagay, napintas ka lata, oray saan ka ag-make-up. Uray aganak ka siguro iti may sa dusina, napintas ka lata. Anya? Wun, ay na, kasta kumamot ka pintas ni bakit ko? Siga talaga. Napintas mat ni bakit mo niya? Napintas, Ngaman niya. basta, adangem na. Apay ang nagpaot ti panagsarsalita yung kini Cindy. San mo't bakit?
Alangan mo't ano rumwara kat awan pa iti oras ti dismissal. Di ko namkit di. Di mo mapanawan ni Cindy. Gaputa ubing kan nalalaing ag-make-up ngam iti siya. Ay, jak amukon ka. Oo na yan, nagkitid at talaga ti utak mo. Tila pang panunutag. Gaputa iso ti marikrik na kan makitkita. Sa bali ti kinadagkat yu adwa. Ay, naglenda pa nga si man. Di mo ikan iti sa bali kay papanan. Ti kinadagkat mi ka ni Cindy. Agkatrabahuan kami. Iso natural. Nadagkat kami iti tunggal maysa. Anya? Ray, suruan nak man ngag-make-up. Anya? Suruan nak nga ag-make-up ko na. Ay namanang, apay. Ag-make up ka kadipay laeng? Wala, tapno ka na yun nak anapintas. Ay, katong napintas kan? Ay na, kurang sa anak amapnak itirupak. Di kas kumay ti sabali ang nagpipintas da. Kas kumakinisin di. Anya? Ray, ay na, makapaapal ti kinapintas da si ka. Ay na, di ka umapal. Iti daduma kinapintas, ti may sa abalasa, guno tao. You have your own beauty, ako nada. Ay, basta. Ay na, manang Glenda aya. Di mo apalan ni Cindy kung nakmanen. Gaputa talaga sa bali ti kinapintas na. Talaga napintas ni Cindy. Ure adda anak na. Ay na, makapailag na dyan manang Glenda, Cindy. Ha? Apay ka di? Wan tasurwak ka nung ag-make-up. Ay! Ha? Oo, kaya. Inbaga na dahit na. Ay na, bakbakitan? Di na mo ti ag-make-up? Sa bagay, awan matkit di ti dakas na Unang, naggalas. Bakbakatanin. Ag-make-up pa yan? Ay na, surwam ka dilatan, tapno awan ti ibagbaga na. Ay, sunggarak man iti na ibagana. Maapal ka no iti kinapintas yun. Nagpintas mo't dayta abagbakit. Anyat linao na dayta? Ay na, make-up kit lakay. Isuman ti aramata. Anya? Gimatang ka iti make-up kit mo? Wala, tapno addamot aramatak tunggal mapanak iti trabaho. Kan, no adda okasyon adar ayak. Sa bagay? Kasla di ka maragsakan. Apay, di mo kaya? Kayat ko. Sapay kumata, saan adagita akanayon, tigat gatangam. Wan ka di, anya lakit din aya. Kasi hindi. Ada intadakan ka sabon kan chocolate. Anya? When? Ay na, nagpipintas lagi ti sabon. Kan nagado ti chocolates. Ay na, di mo ko man inawat Inalakon intad na nga rod. Wan ngam addan asawak. Isu asan arumbag amang entertain na kadagita. Ay, di ka madanagan. Tayin bagak iti dadya lalaki, adinan ulitin ti mangtad ka iti sabong kan chocolates. Gapo ta taken kan. Agyaman ak no kasta. Jak ngamin kayat nga adarumso apariko tinagbaetan mi iti asawak. When, di ka madanagan. Ako pa. Unay mo't ngaminan dayta lalaki no sino man dayta. Ay na, kasta talaga tinapinta Cindy. Ken saan ngamin amadlaw nga ada asawam. Ay, sana all na pintas. Sana all at talaga. Oy, si kamot dita man ang Glenda. Tila papalam. Ano ba yan? Apayan, umanalak ka mat. Makapangilak ka talaga. Di anya. Ay na, kita ni Manang Glenda, agraraman. Oy, tila sasawam. Kita ngamin, Kundi make-up, ngam saan ba't anasimpa. Ha? Kita, pati lipstick na. Lagpas sa lips, ano. Bay amlatan. Isong harod tiragsak na. Ay, kawawa, pag insecure ang isang tao. Iso nga agar arami din, iti pakadilawan na.
Ay na, umayos-ayos ka nga dyan, Manang Glenda. Ah? Apay ka dire. Di mo nga minlabsan ti ag-makeup. Okay, tamday ta blush on mo, banking. Kanda ta eyeliner mo. Ay na. Ha? Agsarming ka nga min, tapno makitam ti itsuram. Ray, Ay! Anya ka matin? Ay, natinagsan ti pusok. Anya matin, makapakigtot ka. Naa? Apay, anya ti kasapulam, Cindy. Kas kala mapupuoran, ultimo stapler, tinagemon. Ay na, mapukpukaw ko nga ro ti USB. Iso pasensya kayon ha. Nairaman kayon. Sika talaga re. Talaga nangiwat ka. Ay, apay manen? Apay atila ibagbagam kini Manang Glenda. Kita ang man. Kasla mababain ijay table na. Ay na, pudnumot nga min ti bagbagakan ko na. Isugayam akong ditinag ka iti stapler, itayan niya. Ay na, Juan. Tapno agsardeng ka so manao. Di mo ulitin dayjay. Ay, tapnog na ka man. Insecure at talaga. Amin ang makita na. Tuladan na. Kas iti kinapintas mo, kaya't natuladan. Ultimo ti badom. Tuladan na. Ay na, bay amon. Saan aday tating kapakaring-ringguran? Ay, unay kan, Glenda. Anya day ta suot mo? Ni, apay. Anya ti parikot iti suot ko. Kas kala teenager. Ay, di mo man isusuot day ta iti pagtrabahoan. Apay, saan ba't ang maiparit Well, sana maiparit. Sana bagay kan ka. Bumakit kan ngam kasta ti kawas mo. Kan may sa. Kas lagatang kaagatang iti komporme dita Saan mo ta? Ay, kitang basay. Sana tila pangararamatam iti kwartam. Tanay, narigat ti biyag itan. Pumimpintas ka talaga, Cindy. Wen nga rod. Ay na, nagswerte nila kay muking ka. Saan kayo man agkasta-kasta? Saan anasaya at ti kasta? Ang mga numangag dagiti as-asawa yo. Awan matidakas na. Appresyaran nila ang tikinapintas mo. Ay na, agsardang kayo man. Awan ka din ti aramitin nyo. Awan manat manang. Alang nga Ruden, agawid tan Martin. Agawid kayo kanon, pare Martin. Ay ayaban na kan ni bagat mo. Si Kamat Glenda. Masapol ay ang ayaban na. Tinakla inura yung ijerwar. Kasano? Kasla di mo mat mapanawan day di asindi. Ay, agimon ka man ako nakon. Kasano asa anak ang masakitan? Katsang kaibagam anapintas. Agbay sumet. Kun may sa, anya ko matidakas na no ibaga ka napintas. Talaga mat na napintas ni Cindy. Uray addaanin iti anak. Kat napintas lata. Ngamin, amu na nga aywanan ti bagina. Amo ka na pudot ti daram ka ni Cindy. Ngem saan kumamat akasta. Gaputawan mo ti madingar aramidan naken ka. Ay na, talaga lang. Nagado ti likes can heart reaction iti profile picture ni Cindy. Apay, umabal ka? Ay na, saan mo ta? Os? Ganon? Wan ko nakngarudan. Kas jayak kumamot. Ay na, insecure ka lang manang. Isu kagurguram ni Cindy. Ay na, saan mo ta? Insecure nga ibagbagam mo. Madlaw kaya? Hay, sika talaga re. Ay, gayam, kaduan nakman ket di. Where will we go? Inta ije parlor. Os? Inta agpariban. Kan inta gumatang iti kawas ko. Anya? Tapno man na pimpintasak ngamday dya Cindy. Anya nga tati aramidak. Natadam ti panagkit-kita ni Manang Glenda kanya. Ay na, umapal lang dayjakan ka. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Anya ko ma, ti apalan na kanya. Kaya kinapintas mo Ay na, insecure nga rod. Hay, Ay na, Cindy. Nang runa ta kanayon nga ibaga nila kay na anapintas ka.
Una yan aya. Di man ngamin ibagbaga na pintasak. Kat iso mo ti agpaiso? Basta, jak kayat nga agsakit tinakam na kanyak. Ay na, di mo pagparikotan day jay. Gapo lang iti insecurity na. Ay, kas dyan iti aramidin na. Ah, kita ma, nagpakuyog kanya, anapan nagpakiday, nagpariband, kan gimatang iti barbaro akawis na. Aya, Wen, kinadwa ako ang tapno awan ti adtua sa una. Mangtad ka man iti 2,000, Glenda. Ha? Ni, awan matin kwarta. Kasano nga awan? Apay, nangipanam, iti impadulin ko kan ka. Ay na, naguyod ko gayam, jak napupuutan. Nairaman nga ingatang ko iti kawas ko. Anya? Pasensya kan alakay. Ay, una yan. Saan ka di akinunakin ka, asaan atila pangaramatam iti kwarta? Anya tinaramid mo? Ha? Ay, isugayam tin bayad mo iti riband mo? Ay, naglenda. Di mo ngamin ipilit ti agpapintas. Gaputa ure anya ter aramidem, kastamlatan. Tanya nga nga rod. Naganak ka, kin bumakbakit kan. Di ta ka man langin. Suron kon. Martin! Papanam! Martin! Di tuyak pa'y manmanang. Ne, apay ading ko. Kaslad da kabutang mo. Awan manang. Ngaminong tanak nila kay ko. At diyan kon amuno sa dino tinapanan na. Anya, ne, taapay ngay. Kumanang, diyak ngamin napupuutan. Nagastos ko gayam ti kwarta nga impadulin na. Ay na, ading ko. Amok no anya tinangaramatam. Agbalbaliw ka ngaminan. Mapnak ka no anya ti addakan ka. Kisayam dagiti insecurities mo. Tapno saan ka ang mairubo. Wan manang, main insecure. Iso akayat ko, ano anya ti adday ti sabali, addamat kanya. Kan kayat ko nga agtalinaod ti kinapintas ko kuma. Ngam nagbidutak gayam. Gaputa agpupas gayam ti tsura. Bayat ti panagbakat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya? Insago-sagunot ni Valerie ni Antonia, kunang bakit? Wala kay, kasta unay apungtot ni Valerie idinatyempon na ida ije balayda. Agasam, tainyawid ngamin nilakay na ni Antonia, hay, nagturod. Anya? Ti kunada siguro, agnanayon ang mailimod da ti dakas ng aramid da. Anya ngay, mismo ani Valerie tinakakita, ay dinurabnan Nasaya at ano kas na? Kapag nakman da yung Antonia, bakit? Wen nga rod lakay, kunamlan no asino ngamin akapintasan dito'y lugar tayo. apay nga ta. Jak mo ten makikita ni Antonia. Kaslasaan pa yan narumrumwar. Ne, apay, saan nyo kadipay nga amo, nana? Ha? Anya ti saan ko nga amaw, Lina. Iso asaan arumrumwar, gaputa mabain. Kat no insago-sagunot ni Valerie di asawa ni Turuyong akabit na. Aniya? Wen nana, iso asaan arumrumwar. Nagalas nga mintirupa na. Agasam, taindaramudom ni Valerie iti semento adatar. Katraf pa'y ko naman. Kasta ka day. Ay kagungguna na Tagna kam. Adala nga rod asawa kan anak na. Di pa'y lamakuntin tao. Ay, wan nga rod nana. Kunamlan mo pa kaidayawan na ti panang dadail na iti pamilya ti akin pamilya. Una yan dayjay nga Antonia. Kas jay ti maganab ti gato lakas kan kwa na. Ay, wala nana. Imbag ko tain sago-sagunot laang ni Valerie. Ay no siya, ha? Ikalik asi Naimbag lakit din tay may ka, mare.
Wala ni, nangyagak iti bulong ti bayabas. Iso ti ipabura kiyo, ta iso ti pagdiramos mo. Iti kasta, agimbag adagos ti sugat ti rupam. Ay na, agyaman ako unay, mare. Naimbaglaangan. Tada ka lata, tumultulong kanya. No problem. Ura di nak ipangpangag idi. Tulungan ka lata. Oh, si kakit dimot, mare. Ay, di nakmot kami matulungan nila kay ko. Apay, mangnamnama ka atulungan na kanila kay mo. Idinto, taga po iti kinasayat mo, tinangisagunutan daken ka. Iso aggarumyad day tarupam. Ay na, no siyak ti asawam. Saan kamot lang atulungan Gunggunam kit di Anya? Ay, na. Ay, kunaklaki dinwal alia ti masabat ko. Imal aldawan. Ay, si kamot gaya man to niya. Anya? Unay kamutan, nana. Anya ti pa nagkita yung kanya. Al-alya? Ay na, pasensya ka kuman. Di kamot na ilasin nga men. Di pa'y gayam na imbagan day tarupam. Awan bibiyang mo si kabakat. Anya? Di ta kaman laangan. Si Kati nakaalas ti rupa na. Oh, lakay. Naisagana kong tibalon mo ang mapanagtrabaho. Agyaman ako na, bakit? Maalamangan kan, tapno masapa ka mat amapan ijay shop. Wen ka di ka madanagan. Uray maladawak, adulat na ti customer ko, bakit? Anya? Ado ti suki. Mapalalaki man, no babae. No siyak ngamin ti agre-prepare iti motor. Reperek anasayaat. Sana kas iti daddo mga paspasan da, no ado ti nakapila. Tapno laeng malpas da adagos, kit makaado da. Alawanan, mangan kan kunak, tapno mapan kan. Si kamot manen, Antonia. Wan, ay na, nagsubliak manan. Ma-vulcanize ko man na dalig ti motor ko. Anya? Kasla ka na yun ang maplat ti motor mo Wan nga rod, agkaraflat. No apay mo. Ala, mabit lang nga rod Lipasag pa'y dahito araramidag. Isarunok dahito ipaparamid mo. Agyaman ak unay, gando. Awan na nyaman na, si kakit dimot. Wan gayam, sublianak latan intun madamdama ha? Agawin akpay. O sige lang, Antonia. Ay na, itayak pa lang agururay kan ka. Ay, where did you came from? Ay na, nagapuak ija ni gando. Napan ko man impavulcanize di dalig ti motor ko. Na-flat manen? Ay, una yan adalig dayta. Kanayon ang ma-flat. Ayos laang, mare. Kay-kayat kumot Takay-kayat kumot, ti agkarasubli ija shop ni gando. Anya? Amo, mare, aggusto akman kini gando. Anya? Ay na, matungpa ka man Ay, gusto ka manan nga ibagbagam nga. Kaimimbag nga rodan ti sugat ti rupam, gapo iti pinangisagusagunot kan ni Valerie. Ita, gusto ka ni gando? Mare, jakmat ngamin malapdan ti bagikan kwa na. Nagwapo ngamin. Kan malakas ang sex appeal niya, ako nada. Ano? Kwa, manungay ti bayadak kan ka, gando. Ha? Wah, oray saanen, Antonia. Oray libre latan, ti panang vulcanize ko iti dalig ti motor mo. Ha? Sigurado ka? Wen, umdasin ang nakitak ti kinapintas mo, Antonia. Anya? Ay na, si kakit dimat. Rabrabakan nakmanan. Saan ka rabrabakan? Ibagbagak ti pod no. Amom, Antonia, nagpintas ka. Ay na, agyaman ak unay gando. Kat oray si ka, nagwapo ka mat. Ha? Kasta ka di? Ay na, agyaman ako na Antonia. Naimbag ka pa ita, naibagam da ita. Ngam ni bakit ko, saan? Anya?
Anya? Kasta timbagan ni gandukan ka, mare? Wan mare. Isu nga amok nga damot pa naggusto na kanya. Anya? Unay kamit kan? Siyempre, agustukan ka. Kaputa si kamat ti mo na nang ipakita iti motibo. Basta. Amok nga gusto kanya. Gusto akmat kan ko anang. Ay no, marikrik na. Maadaan kami iti relasyon iti kabiitan na panahon. Ay, unay daytan. Kaim imbag tarupam. Gapo iti naramid ni Valerie. Sa ita? Kasta? Si kakit dimot mare. Sana bali ata na imbagan mo tan. Sana ti inharamid ni Valerie ti makalapad kanya tapno aggusto kinigando. Ay, tsaka mo ah. Ay na, nagatlan kan sakit diti sa bawil. Diyos ko. Si kamot mare, di ka di marurod kanya. Ay na, kasano ajak marurod. Ada pamilyam. Ada asawa kan anak mo, danga. Nukas jaymot nga minilakay ko. Awan lang nga rodan itsura na. Di na pa'y ammo ti agpagwapo. Anya? Nay, si kamot gahayam ti masabat ko, Lina. Narabyan ka mat. Una na. Naggapuak man ijay siya. Sapsapulak nila kay ko. Rabiin ngam awan pa'y mat. Ha? Kanayon matan amarabyan tunggal agawid. Sigud mat asaan akas jay. Kasta ka de. Ay na, amangan mat no napan nakiinom kadagiti barkada na. Ay, saan mat amang nginom nila kay ko, nana? Ay wala agpaisuan niya. Nagmading arod tagparparik na kanya. Sapay la ko mata saan apod no ti atap ko. Ay na, Lina. No pagat atapam ti asawam. Naska napaliiwam. Ay narigatan. Nana, Ada madamdamag ko kat. Kamdak kayat ti agsao. Amangan no siyak ti madaksan. Isuan na sa isayaat. No sika ti makaamaw. No pudnaw no saan. anya? Ne, si kamat gayam Lina. Rabiin ngam imay kalata diti balay. Wan bakla, imayak tadda na patag agagara. Napatag? What's that? Agsalud-sudak lang. Amangan no addam mo may papaniti asawa ka. Asawa? Anyang iti amu kanigando? Kat jakmat banbantayan ti asawa? Kasta, pasensya ka na. Sika lang amin tinapanunot ko nga umay pagdamagan. Gayim mo ngamin ni Anton niya asayat ka. Anyat kat mo asawa? Awan, ngam siguradom lang nga awan amom, ha? Inakon. Rabi na yan, Antonia. Agawid akon. Amangan no makadlaw ti asawa. O sige, gando. Agan-anad ka kumaha. Agkita tamanan inton bigat. Wen, umay kanto iyay siya. Ha? Amangan no adda makadlaw ka data. No kanayo nak ijay. Awan, basta imutom to ti motor mo. Iti kasta, addalat tarason mo nga umay ijay. O sige, umayak inton bigat ha. I love you. Naimbag man tanapanunot mo pa'y tinagawid gando. Ha? Naimbag pa'y jay manok, taam muna ti agapon no sumipngatan. Ngam sika, agawid ka matan no kay kayat mo. Ay, pasensya ka kuman, bakay. Dala ngamin napataga na panak. Ha? Napatag? Sa dino dayta, ibagam man kanya. Ha? Ay, basta napatag bakay. Anya kalaki din aya. Ha? Maamwakla nga da saan anasaya at ngar aramidam. Makaraman ka iti saan mo pa'y anaramramanan. Lina. Ay na, pangaasim mare. Sarda nga mo ti makisinsin nara ka ni Gando. Ha? Panagkunak, makadkadlawin ti asawan na. Tapno amom, imay nili na dito ibalay di na minsan nga aldaw.
Salsalod-sudan na ano, ada amok maipapan iti asawa na. Aniya? Ay, pangasim man. Di mo urayan nga adapay daka sa mapasamak. Amumutin ana uyong nilinang asawa ni Gando. Ay namare, kas iti nakunak idikan ka. Awan bibiyang ko iti dayjay alina. Anya kumati maaramidan na no ay ayatok ti asawa na. Anya? Kita umot nga mintila nga dayjay alina. Adayo ana pimpintasak nga amang ng iso. Kas lapay udpay ti kalding ti ropa na. Tangiwat mo. Inton kuan ada nakangagken ka. Narigaten. Awan bibiyang ko kunak tumat. Gaputapod no ti ibagbaga. Numapan nila kay mo ije shopyaw. Kastoy ti aramidem lina. Nana, Surutem, ngam di ka agpadlaw. Iti kasta, matakwatam no anya talaga ti aramiden dagandaw. Kunti babae na. babae na kunayo, Nana. Katuan, ado tinakakit-kita kadakwada. Isu na laang, tamabuteng da amang idanon ken ka. Anya, sino ti babae na, Nana? Ay makitam to, Lina. Makitam to, numapan ka iji shopyaw. Anya? Ala, gusto pa'y lang dayta, honey. Ituloy mo to inton madamdama. Mapantapay ag merienda. Day taman ti kayat ko king kahani. Uray may sa ti Antonia, no kasta. Awisan nak ama panagmerienda. Katuan apay ni bakat mo. Di nakaaw-awisan ama panagmerienda. Saan, Antonia? Awan ti ka sweet na daya tao. Awanan ka itibain. Ha? Pudno gayam ti bagbagada kanyak. Apay at tinong panak matlatan. Maminsan pay! Day tatirumbang itikaskan ka agatal! At dalang arudan asawam! Day tapay na kinagatal mo ti pangpangrunam! Saan tapay analpas, Antonia! Anya ka matanggan do? Ag babae ka lang arudan ni Antonia pay laangmat. Ay nagando nor arigan kas kala nagrugit iti asidag maangangot inyad adayong kumamata. Kantay babae kumamat nga dapa kairanudan saan akaskin ni Antonia ano arigan kalapati nga babati tayab na. Pakawanan na kumabakay. Pakawanan ngay bagbagam. Ang mga numatungpakan! No saan kayo anatiklo? Sigurado nga itultuloy yung pailang! Ha! Agsaga na day jeng Antonia! Ikalit! Yan ko nagtuba! Anya? Antonia, natayan. Tarpulin naman dito nakaposkil dito sa angot ti balayda. Ay, agawid akon. Inak iba nga kanilola. Oo na yan. Sino nga ingatan tinangikabil na ito'y atarpulin? Sapay inlabing memore of Antonia tinakasurat. Patay kang gatil ka. Sana ko na. Amok, no asino ti akin aramid iti da ito'y. Nilina. Ha, ti awanan ba a babae? Ay na, Antonia. Kasta unay nga men ti pungtot ni Lina kan ka. Isu akasta tinaaramid na. Amirisum ka di anaimbag. No apay mo't nga men, nga iti kinaado ti lalaki, amabalin mo agargaryang. Ni gando pa'y laang mag... Ha? Kita manday tang aramid mo, si bibiyag ka pa'y laang. Ngam adan tarpulin mo, gapulaang iti kinagatal mo. Anya?
Ay, makapalnek. Si bibiyag ka pa'y lagayam ng adan tarpulin mo. Amo pa'y dayjay, Alina. Ay, anya nga amu pa'y nga ibagbagam. Ay naaramid na laday jay. Gapo, takas ta ulit ipungtot na ken ka. Sa bagay mo't hindi Maawatak mo tirik na ni Lina. Ay, nasaya ato kasta. Ada pa'y magam na bati pa nakaawat mo. Kunak nung di ka makaawat. Anya? Ala, gusto nga minan day tang aramid mo. Stop it. Kita man. Oh, idi, kasta una, iti pa nang isagsagunot ni Valerie ken ka. Nga uray la dara-dara day tarupam. Dandani pa na ikat day tangipon mo akas larabit. Mare. Gapu lang iti day ta kinasayat mo. Ay! Ita, inyaramidan da kamanan iti tarpulin mo. Agasem, in loving memory. Ket si bibiyag ka pa'y laeng. Ket, gapumot lang day ta iti kinasayat mo. Ay na Antonia, agbalbaliw ka nga minen. Mare. Gusto mo ti bagbangak? Tapno saan ka makadadali iti pamilya, iti akin pamilya? No nagatel ka, kudkudan. Saan aday ta agpakudkod ka iti sabali? Madiday tangar aramidem, taadda bukod mon a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anastasia, aglinis ka man dito'y balay, tao may agpasyar daan timlina kan Uncle mo Jerry. Ni, asino da kita? Apay, di mon malagip ni Antimlina. Diya ka mo? Awan gayam. Ubing ka pa, idiin may dapim masyar. Awan pa'y nakam mo iday. Kan, asino day ta nga Uncle Jerry? Kabsat ko iti ina. Nabayag mo't lang anagyan iti Manila. Agpadpadada ka ni Antimlina. Aglinis ka Siguraduam nga awan tapok kadagiti lamisaan kan istante dito'y balaywan. Mapanak ko maagboy iti kontes nga agluto dita Kapitulyo. Adula amin. Awan tumat lamaganap mo di taning kagbuya. Nausumak nga ron nga agluto. Naglinis ka kiday. Tama pa anak makitsyenda iti ipasango ta kadakwada. Umunag kayo, kabagis. Kabagis Lina, kat kabagis Jerry. Nagyaman kami. Adan na iti bisita. Jack pa'y naluto na ito'y kananda. Umunagtan. Ay, makabanog ti agbiyahe. Una yan. Tapermi matgayam ti pudot na dito probinsya. Awan pa'y lairo konyo. Mabit laang ta ipaalak ka ni Anastasia di electric fan. Anastasia, alaam man di electric fan dito'y salas, nakasapulan daan ti kan Uncle mo. Naisaksak mo di electric fan. Kat itay pa ya. Apay ngay asaan mo't nga agandar. Kastoy niyo. Pagandaran. Kastagaya mapaandaran day ta. Masapula pampagen. Apay nga? Ne, apay nga agun-gun matan. Ayan na ayan ni Manong mo tatarimaan na rito electric fan tayo. Saan pa yan nagawin? So ka din da ito di anak mo baby, di pimanaw kami dito. Ay wan, ni Anastasia. Punay kamatan. Takastapay matintad mo anagan na. Nagatidog. Anastasia? Mabalin mo't kumaata siya. Tapno masosyal, Uncle. Tasang ko na ba? Pangbagat anagan? Tasha. Adda etch na. Tapno balasa nga denggan. Amom ka di tinagan dagiti kakasinsin mo. Jay katawan mga anak me. Jay babae, Britney Joy. Jay matlalaki, Carlo Joshua. Kasta ti uso anagnagan ita. Saan atas siyang wano Anastasia.
Ay, nakaluto ka ka din anak ko. Ingkan isaga na ti makan. Ay, wala nang. O sige ha, panawan kayo pa dito eh. Agad-adal ka di pa ilang ta anak mo. Di na kayat. Nagpatinggalangan iti high school. Nangala iti short course. Agluto mo ti kayat na. Agluto iti... Anya ko ma? Tinasayaat. Pagalaam iti kinadoktor. Wano, abogado. Isum na ti agluto. Kaya't nakano ti agnegosyo. Nabsugak. Naimas dyan loto ni Tasyang akin nantayo. Uray sa ngarod. Simple lang matagitin sagana na ang naimas. Kunak nga ron, nga iso ti paglaingan na, ti aglutaw. Rumwar tayo itangal daw. Takaduain na kami amapan mangpasyar kadagiti daduma kakabagyan tayo. Wala. Ano, dagiti kakabagyan tayo dito eh. Isurot tayo ni Tasyang, no kayat na. Ay, diya kaya ti sumurot nanang. Agbati ak dito balay. Tapay adi mo kayat. Adamot lugan da pagluganan tayo. Diyak ngarot kayat. Kababain ka dakwada. Kaya't da sumurot ka. Nakauyo-uyaw mo da kita akakabsat mo. Apay, inuyo-uyaw da kaya. Anyangay. Saan ka di apananguyaw di panang katawa da itinagan ko? Ay, para day talaang gumora kan. Nagado nga minanakan. Day tapay mo't Anastasia tinapili yung ay panagan kanya. Imbagak matan kan ka, apinagtipon mi, tinagan mi, iti day ditatang mo, at Tasyo. Kanagan ko mat nga ana. Iso nga, Anastasia. Ha? Diyak kaya ti sumurot ka na kayo? Sige, rumor kayo latan. Ay, diyak samot masurutan di balay ti kasinsin mo, amistra. Agdiritso tayo, una agkilo tayo. Agdiritso tayo. Sige. Diritso ka na, umanong. Nabayag ngamin adyak imimbay di tao. Kasta ka day. Ana? Ay na, mabalo adagos ni Tasyang. Siyak man ang tinakita day ti bakit? Nay, apay anak ko namday ta. Kita nabnabiyagayam di dakla siding iti pagtadtadan ti Luana. O kita man na imbag. Ay, di man sagit-sagidan day ta siding ko di tarupak. Kit-kitaan bilaang mahal. Malaksid pa ita nasapa mabalo. Ang mga no kanser day ta siding. Ay, saan kumamot Dung wak day ito nga anak kao tanagagat. Numatay adagos gapo iti kanser. Ay adya laangan ti biyag kao. Apay nga ita kalangan nagawin. Kat adda bisita. Isumat lagayam nga da nakaparada lugan dita sa angot ibalay. Asino dagiti bisita ya? Daan ti Lina, kan Uncle Jerry. Ha? Dagiti man nagtagibasit iti pada da atao? Kasta ka diti ugali da? Anya ngay. Nasaysayat ko man sandan nga imay. Isumat lagayam Tagtagibasitin dak ta istambayak lang. Isu asa anak langan nga pakita kadakwada. Nagawid ka din ni Manong Mau? Wan, nagawid. Ngam nagsublimat la adagos, tada ka no trabaho na. Ada trabaho na? Ada, kuna namot. No kasta, nauman iti panagbalin na nga istambay. Ay, wan nanang, kaano nga agawid da antikan angkol? Apay adam-damagam, kasangsangpat dalang idikalman? Pagaw-awidam idan, kasano? Kadagiti amin akabagyan a binisita tayo. Awan lati naramid da? No di ti aguyaw? Ay, bay amlat ka di ida. Inuyaw da da ito'y siding iti rupak. Kinadnganda pa yung tibiyag ko. Anyangay da ita nga aramid da.
Si Berting, di nakman paswitan dito yung ti kalsana, ah. Uy, ako nga tadagos. Kasano? Di nakmat ngamin pampansinan. Tapay kumapansinan ka. Agpapansinak nga rod. Wanya, kaano nga agdate ta? Update ka, may Sam. Nagsungit ka matan, babe. Anya, babe. Kaya't ka nga rin ngawagan iti, babe. Dakas ka di? Panawan ka man langan dito, eh. Perjim lang, tel daw ko. Uy, babe! I love you! Tasyang, nasaysaya at no saan ka na makiasawa. Hanay, apay anak ko namday ta. Nabnabiyag jay siding ije pingping na. Ang mga numabalo laang ti anak mo. Hoy, Anastasia, dengdenggam ka di ni Antay. Ha? Apay ka di? Ada ibagbaga ni Antay, may papanday ta siding di ta rupa. Ang silsil po nak, tsak dengdenggan ti bagbaga na. Ay sus, kita day ta siding di ta abaga na. Ay wan, talaga nga adda siding iti abaga na. Idi pa'y la baby ang nakitak na ita. Kat kunak ano awanan. Nabnabiyag manan. Apay ka day. Anya ti kahit asawon day ta asiding iti abaga na. Baklayan na ti rigat ngag na nayon. Anya? Oy, auntie. Di mo man sasawon ti kasta. Ay aguli magkatag sasya o pa'y laang na antay. Awan progreso iti biyag ti adda siding na iti abaga na. Patyan na kumata siya. Agnanayon ka nga agrigaw. Sayang, jakmat na rogyan yung cooking contest. Asino nga taaya tinangabak? Babe? Addaman yung dito at tao. Hoy, di na kawawagan iti kasta. Sumsumgarak. Di na ka di kablaawan, babe. Siyak tinangabak iti cooking contest. Champion ko naman. Ah? Sikati nag-champion? Wen, isa mabalina ko nagagaram kan ka. Sumardeng ka. Apay, kayat mo, ti matay adi na oras? No patay ti kay batugan ti ayat ko kan ka. Di uray matayak itan. Ay, kunam siguro no agang angawa kanya. Oh, makitan ba ito'y siding dito'y pingping ka? Isungarab day ta tinang papintas kan ka, babe. Bagbagay mo. Kaskala artista. Mom, ti kayat nasawon da ito'y asiding ko, ha? Manangibalo ak ka no. Nangag ko day tan. Ngam sana ka mamati, babe. Pamati lang day ta dagiti lalakay kan babakit idi ugma. Iso ano kayat mo ti agbiag iti mabayag? Sardengan nakon. Mangkita ka dita iti sabali a babae nga ayatom. Saan asya? Tamanangi balo ak. Awan mo tunjelugan danti ka nangkal. Ay nagawid dan. Kalata nagawid da. Emergency ka na. Anya day ta nga emergency? Natiliw ka no di lalaki nga anak ni uncle mo. Ada ka no imot na nga illegal a droga. Anya? Ni, kunak man numangal ala iti kinaabogado? Iso man ti kunak day ta. Ay ngam, loko gayam day nga anak ni uncle mo. Agad adal. Ngam sanda mo't ang makaturturpaus. Asino itakada kami ti mang bakbaklay iti rigat? Ay, nimot antimlina. Pinanawan dagiti anak na. Sapay, puro professional da. Idi nakaadal dan, pinanawan dan ti inada akaslaawan anyaman na. Dakon. Adan ni Manong. Nanang, dakon. Apay ga itakalaang. Nagbiro kak iti trabaho. Isu asanda kon nga ungtan. Anya trabaho nga itinasarakam. Construction? Maano samday ta trabaho? Ano usak tapnusan nga ibaga dagiti kakabagyan tayo nga istambayak nga agnanayon. Ipanagnag ko kadakwada, akabalak mo ti agprogreso. Kasta tinanakam alalaki. Mala, agluto kayo man kiti iti merienda. At daw may abisitak kay. Iso tinang tulong kanya ka makastrak iti trabaho. Sige. Agluto ak iti merienda, Manong. Anya a merienda ti luto. At damit gayam kan ka ti basit asarming aberbero kakading. Pagsarsarming ko nga ron dito'y siding ti pingping ko. Kunang amin ni auntie ama nang ibalo ka no ti adakas to'y asiding na. Patsyamay.
Nasaysaya at sa kano sa anak ko na makiasawa. Ngamin, mga numabalo akadagos. Anya lakit din. Awan ti mapasamak kan ka, no patsyam dagitang istorya. Yawat mo man kit di dayta sarming. Tagi barbasak man. Ingka ni sagana dyan merienda ngayon lutom. Taumay ka nun ti bisitak. O sige. Babae siguro to bisita man niya. Girlfriend mo siguro anya. Sigurado ati bisitak daytan. Sige, inakisaganan ti merienda. Inakitaan ti nagtuktok. Oh, kunak tumat asikan. Umay ka. Ay, agyaman akmanaw. Umay ka. Tagtugaw ka. Tagmerienda tayo itong madamdama. Ay, nagmayatain. Tamerienda adagos. Tuyan ti merienda. Ha? Berteng? Oh, Anastasia. Isu ti bagbagak ken ka abisitak. Ni Berting. Nalaing nga gluto da ito'y agayem ko. Kasmatlagan ka. Champion iti cooking contest ko naman. Nagpintas gayam to'y kabsat mo. Mabalin ka din nga irito na ken kwa na, manong? Day talaga ayam. Kursunada kahit. Nalaing agluto day ta. Kaya't nakanungarod ti ag-business. Ay, agpada kami Kaya't kumati ag-business. Ala, agmerinda tayon. Oh, Anastasia. Anya ti makunam. Magustuhan nakakanon ni Berting agayem ko. Iso ka di daytoy, di agdin dinamag a restaurant datasyang, kan ti asawa na. Anya tinahagan di asawa na. Berteng ti birngas na. Bertmut ti awag ko kenkwa na. Imbag man ta adagayam negosyo da nga gasawa. Damagak man, si bibiyag ka di pa'y ti asawa na. Ay si bibiyag pa'y Tay ko na ama nang ibalo ni ta siya nga anak kaw. Ay sana pud no dayta. Saan? Jaim bagam ide abaklayan na tirigat. Ititong palbiyak na. Sana pud no dayta. Tanay, puro nam ay matibakbaklayan na ita. Ay kat nasaya at no kasta. Kunak ano impaoperayo jay siding na, ijay pingping na. Apay ko mga ipaopera na. Kat iso matinang papintas kan kwa na. Sa bagay matkit di. Impakita me iti doktor. Saan ka no matakanser? No kasta. Swerte iti biyag na, dagiti siding na. Ay, pudnaw. Dagita siding na, ti swerte iti biyag na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Aray, ang mga awan pag naminton malag. Awan mat, apay aya? Mapantamang magliw-liwa. Wan baray, di ka madanagan. Siyak ti makamaw ngagbayad iti inuman ta. Una, day talaga ayam. Mapanta. Amumay, nagita ti pag-aayat ka. Sige nga ro paray, dakasin ka inton malag. Uy, urayin ka. Nay, rumabeain, ngam nakapulis ka kidain, papanamanan. Ay, kuha na nang, ada papanan me, kani pare Daryaw. Anya, mapan kayo manan ijay inuman. Ay na, tuni aya, kas kalakwago iti kasta nga ugalaim.
Hindi na nang may... Kahit pudno matibagbagak. Amom jay kwagaw. Nual daw nakaturog. Ngam no'y tirabay rumwar. Win. Kwago na nang. Ay nato ni aya. Panunutom ko mga datrabaho minton bigat. Ay nawun ka day. Saan kami met amapan iji inuman ka? Adala na patag apag nami. Anya. Ina ko na nang. Agawi dak inton madamdama. Pangasayaw. Ilukatan dak itiri daw. Ay na, nagpintas mo tanda ito abar paray. Nagado ti checks. Win nga paray. Ngam pangasim paray. Imay ta dito tapno uminom laeng. Saan nga chicks? Ha? Ang mga nung nalipatam nga dakayan ayat mo paray. Awan. Hindi namat among ay may ta dito. Ag chicks talata. Sana balay. Saan namat nga mau. Anya? Ay paray, makita. Ha? Adda balasa nga umasidag dito ayanta. Ay na nagpintas si ka. Kasla artista. Gapo iti kinapintas na. Sigurado awitris day ta paray. Umay agdamag no anya ti order ta. Hello, manong gwapo Kan naggugwapo At iti list dagiti mino dito agpili kayo Ay na, agyaman na ka, ading balasang. Awan yaman na, manong anagwapo. Ay na, gusto laki di kanyak da ito balasa. Ano kasla da bagbagam. Ay kwa awan, awan ibagbagak. Ay nagpintas ka. Kas kala artista iti da ito akinapintas mo. Agyaman ako na manong. Ay na, naragsak da ito arabii. Adagwapo, anak ibaga kanyak, anapintasak. Ala, ibagayo na niya ti order nyo Siyak ti mangisagana. Kaya makitugawak mo kada kayo Naimbag nga oras yo, nana. Kastamot kan kabalasang ka. Imayak nana. Salud-sudak la kumano ada ni Tony. Jack ngamin makontak ti cellphone na. Ha? Di magasak ije pagtrab-trabahuan na. Ngam na ko na dagiti katrabahuan na. Asaan ka no asimrak? Ay na, pasensya kan balasang ka. Ada ni Tony jay silid na. Nakaturaw. Anya? Saan ang nakatrabaho ita? Nga main, kasta una yabartak na. Parbangunan idi nakaawit ti sinalbag alalakay. Anya? Isumot lagayam adi na sungsung batan ti awag ko. Idi rabi ipay lang. Wan, mala di ka madanagan balasang ka. Numakareng, ibagak nga imay ka. O sige, nana. Agyaman ak unay. Anya? Imay ni Teresa ito nanang? Wan, ibagbaga na di mo ka nusungsung-batan ti awag na kan ka. Unay matanda di babae, kasla ubing. Jack lang na sungbatan ti awag na. Imayan dito balay? Ay na, kat madanagan laang matjay tao. Di ka katagyaman ta concern ni Teresa kan ka. Oh, adula amin dita, concern dita. Inton kon, i-break ko lang araw. Anya, Wait, i-break ko, no? Kasya ka na yung ti aramid na. Agayan ayat kami pa lang, ngam kasya ti ugalinan. Kasano no agasawa kami ton? Bakalin na, kasjay? Ay, awan na! Jack kayat ti babaya kasya ti ugali na. Lapdan na amin na kayat kong aramidan. Oho! Anya? Makiwin naswas ka kanya kon, Tony? Wait, Jack namin kayat ti ugalin. Ha? Amin mo tan nga aramida kat pakibiyangam. Ay, Jack kayat ti kasta ha? Umay ka pa'y dito ibalay tapno ag-imbestiga ka no apay ajak simbrak iti trabaho. Unay ka matan. Tony, concern aklaang matkan ka. Iso anaaramit ko dayjay. Ngam no di mo kayat apakibibiyangan ka. Jakon ulitan dayjay nga inaramit ko. Promise. Ay saan? Jackpot yun day tangay bagam. Amok nga ulit tumtumanan. Iso nga, break taki day. Anya? Anya? In-break mo ni Teresa paray?
Wen, manakibiyang launay. Ay, kasla bakalin nakmutan iti kasya nga ugali na. Anya? Amin nga ramidag, nasken maamuan na. Apay, mabalin ayat ti kasjay. Ha? Agayan ayat kami pailang, ngam kasjay ti ugali na. Kasanungay no agasawa kami ton. Di awanay, jak to pulos makabalog no bilang. Oo. Unay kan pare. Di ka kitagyaman. Tay sakit na ka ni Teresa. Ay, jak amokin ka pare. Sinayang mo, ti kinasingpit jay tao. Ay na, sana ka masayangan iti babae. Iti kasto yung kinatagar ka? Babae pa iti kumamat ko naman. Awa na. Anya? Jak masayangan ka ni Teresa. Ngamen, amok nga gusto kanyak di palasang anam amuta iji inuman iji na minsan arabi. Ha? Wun. Ay, paray, huwag gayam. Mapantamang ki di manan into malan. Di ka madanagan. Siyak mati makaamu iti inuman ta. Ay, katwa na pare. Ay, kurso na ka talaga na di abalasang kahit. Iso pa nga si ma. Mapantaman ay. Sinumpatan at dagos niya po Diyos ti kararag ko, ha? Ha? Ingkar kararag ko, asapay lakuma, tagsubli kay manen. Katni, awan pa'y manungal daw, kat imay kayo, ada kay manen. Wen, kahit ka mamamoy ti husto ading balasang. Kasta aya, agyaman ak una, imanong anagwapo. Awanan yaman na, basta parakan ka. Takit-takit at iradang paray. Apaw! Hoy! Tagare pare. Ala, mga lakang arudan iti ara. Rugyam tayong ti uminom. Anya? Im-break mo ni Teresa? Wen, manang. Tapay. Jakay, ti ugali na. Masapol ka na yun nga amuan na. No sa dino dagiti papanak ka na raramidak. Anya? Natural kaayan ayat mo nga rod. Jakay, tikas jay. Unay kan, siguro, adda manen sa bali abalasang nga ar-armam. Iso akas talatan akala at tipan nakiwin naswas mo kan kwa na. Awan mo tama na. Ay na, Tony, amok dayta nga ugalim. Dayta pa nagrup-rupam akas kala nabisinan akanayon iti babae. Na, ni manang mit. Kat, pudno matibagbagak. Ay na, Tony, agpanunot ka kumaan na sayaat. Nagsingpot ni Teresa. Awan makunakkan ko na. Basta. Jak kayatin ti ugali na. No imbaga ka jak kayat. Jak kayat. Di nak mapilit. Binagbaga akmat nanang. Ngam nagtangken ti ulo na. Laklakayan adi na kayat ti paisuro. Hay, na ito lang nan at talaga ti kinababaero na. Ti awanan bain akabsat ko. Tanya ngay nga raw danakaw. Di ka mas daaw. Takas jemot ti ugali day di amayaw. Isupay kit di timpatay na. Ti kinababaero na. Nanang, sapay la kumaata makapanunot ti kabsat mau. Kat sublian na ti kaayan-ayat na. Sayang ni Teresa. Nagsingpot. Kan makitak ti panangisakit na iti kabsat mau. Kasano kumaasublan na ngay nanang. Kat adda nga rod manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Anya, dayta ti pudno nanang. Adda manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Agtrab-trabaho kano ijay inuman. Anya! Apay akas tamot tantipurma manakaw. Kasla dapas ka napapanam. Ni nanang mo. Kano sigod mo tama nagporma dati gwapo nga anak yung. Papanam maya. Ay, kuha. Ijay man sintro. Pasyarak man ni Andrea. Andrea? Una nang. Di balasang nga rarmat. Anya, ayunay kan. Awan pa'y ti manu alawas man ipon nakiwin naswas ka kin ni Teresa. Ngamita, adadas ar-armaw. Wala, apay kapoy. Amuyo mat, anak taer dati anak yo.
Iso nga, habulin ng mga babae. Ay, sumargang ka man si Katunay. No. Siya na nasaya at ngar aramatam ti kinagwapom. Tapnula ang pagayayamam dagiti babae. Tandaan dayta. Ne, itaman pinagmaymaysa kang ay may, Tony. Itaman pa, di mo kadwa ti gayem mo. Wen. Kaya't kung amin nasyak lang ti kasangong mga uminom ita. Ha? Amangan no itamot lang kat aklunan nak. Ha? Andrea, agpudno ka kuma. Ay ayatan nak kadi mo no saan. Ha? Ibagam kuma. Eh di kasta, amok mo ti pagluglugar. Donya man ti pangedeng mo, irespeto. Tony, tangalaan ti babae mang pahay iti gwapo akaskan ka. Ha? Anyat kahit mo sawan. Aklo na kung ti ayat mo. Ay ayatan kami. Sipot pa'y nagamamuta. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Andrea. Siya ako ti kararagsakan alalaki na parswa dito'y lubaw. Yahoo! Nanang! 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 Ay no! Ay, Tunay. Ay no! Ay, niya ka din day tagararamidam. Ah, Rabain ngam agpuka-pukaw kakit day. Nakababain ka dagiti karuba. awan bibi ang dagiti karuba. Saan nga iso dati makalapit iti ragsak ka marikrik na. Anya. Yahoo! Ay no kayat da. Umay na makiragragsak ita kanya ka. Amuyaw, inaklon na kon ni Andrea. Agayan ayat kamain. Anya. Una nang, pudno ti ibagbagak. Agayan ayat kamain. Masigurado ka magustuhan nyo ni Andrea para kanya. Anya. Iti kabitan na panawan, ipasyar ko dito balay. Yam amok kada kayaw, yam amok tumait kanimanang dona. Nya, da kayon ken ni Andrea pare. Wen, inaklon na mulangan. Kasta ka day. Ay ka nasayata nga raw pare. Wen gayam. Apay talagang awanan ti panggap mo asublan ni Teresa. Si Kamot. Ibagbagak lang aro dahil nga inaklon nak ni Andrea. Nga ni Teresa pa ilat ibagbagam. Pare, ni Teresa nabayagan nga mamom. Kun imabot mo tin iti dua tawon ti ayan ayat yo. Ngam gapulang iti dayjay nga Andrea basta latan nga inbreak mo. No iso ti destiny ako nada. Anya ngay nga rod. Ngam pare, nabiit kayo pa'y anagam mo iti dayjay nga Andrea. Anya ti mo ngay, no sana nasaya ti ugali na. Anya ngay nga rod. No saan na nasaya ti ugali na. Ay kaso katakmanin aparay. Kas talaga ti biyag dito'y lubong. Awan permanente. Sa bagay magkit niya pare. Angin, panagkunak pare. Sana mapasamak dayta. Ngamin, amok na singpet ni Andrea. Mariknak kay. Sapay ko mga rod, takasta, pare. Nan, kita man ti picture ti kaayan ayat mo akanayon mo nga ibagbaga. Mabit lang manang atoy. Oh, pintas niya. Anya. Daytoy ti kaayan ayat mo? Uy, apay ka day. Sigurado ka kadi a babae daytoy. Kasla baklamat. Ni manang man. Tila ibagbagam ako na. Umapal ka lang, gaputan na pintas. Kasta ka ti ibagbagam mo. Anya. Sana balay. Iti kabitan na panawan, ipasyar ko dito balay. Tapno mamamom. Tapno makitam iti personal. Tapno saan mo nga ibagbaga akasla bakla. Anya? Apa di mo kaya ti makidate niya? Agayan ayat tamutan sana yan. Ay, kwa! Pakawanan na kumaha. Anyat ka't mo asawan. Kwa! Agpanata nga da itlog na. Anya? Apay nga talaga ibagam. Mabuta nga kami. Pampanunutan nga mga nuliklikan na. Anya? Kitagman na. Ay, sabag ka bakla. Awanan ka itibayin. Damot nga agpaiso itlog mo. Ay, sos. Supot ka pa'y salbag ka. Agling lipatan.
San kan ngagpakpakita kanyak? Maawatam. Wato ni. Unak lakit din no babae ka. San matgaya? Manangalilaw ka. Aday ta pare. Ibagbaga nga mingging ka, idiking ka. Saan mo ba unay nga mamunye tao? Nga manya tinarabid mo. Diyak malipatan dito yun, napasama ka. Pare, Kanya nga dito pare. Makapalag. Ada itlog na. Sakit na. Subaw. Iunay mo ratan paray. Nagangdod ang araw na bakla no kasi paray. Subaw. jaklo ko man imbibrit ni Teresa. Bakla magayam ni Andrea. Ngayon saan naman law bakla? Gaputa babayang dating. Hanggang supot mo't gayam ti awanan bain na bakla. Ay, basol mo na ita pare. Ken, saan lang nga siya agayam mo? Ti nang palpalagip idikin ka. Ado kami. Di na kami bangag paray. Kanya nga ita, nakasarak ka iti supot a bakla? Ayawan mo paray. Ayaw na mat. Pare, pangasim. Di mo ibagbagay di orasino. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.